Ti Masakbayan. Ti napalabas, nasakit unay tinakam ni Sander, gaputa nagkalay Sander Reden kan Isabel. Pinanunot na nga rod abalsan ni Reden, iso a pinabtak na ti may saalugan ni Reden. Ni Sander matiatapan ni Reden nga akin aramid iti amin. Ngam kinuna ni Isabel anarigat ti basta agpabasulatan. Iti may sangal daw, binilin ni Sander ni Tonyo. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas anapauluan. Panagibalas, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Dumngeg ka na imbag kanyak, Tonyo. Apay ka de, boss? Sumurot ka kadagiti boys ko. Sumurot ka iti pagnada ita arabi. Sa dino ka diti papanan may, boss? Ing kayo uraman ti may sa agroserya ni Reden. Anya? Oh, mabuting ka dito niya? Ay, no dagita banag. Kabalak nga aramidan, sir. Ang panagkunakit, saan arumbang aramidan tayo dayta? Gaputawan mo't basol ni Sir Reden kada kayo. Adon ti basol na kanyak. Iso ti numero 1 akakumpetensya kiti amin a negosyo. Ken iso ti makagapo no apay adinak inayat ni Isabel. Ngam, boss. Iso ti muna ang nagnegosyo. Kan may sa, apay ang nasakit pa ilang tinakamyo. Adi na kayo inayat ni Ma'am Isabel. Kat adamatan ni Ma'am Luisa iti biyagyo. Awanan ti adupay asauton niya. Ibagamlaeng no di mo kabalan. Tano saan? Ni Dagol ti bilingat. Nagsublin ti sigod nga income ti grocerya tayo. Kat panagkunak, nasaysaya at siguro no manglukat tayo pa iti maysa. Gaputaw madadon ti orders kan customers tayo. Wan nga ron, Rowena. Agyaman ako na. Gaputa pimig sa manan ti negosyo tayo. At dalat ta pagkwartahan tayo amin. Maragsakan unay dagiti padak nga empleyado. Gaputa ingato yung matan ti sweldo mi. Deserve you right ta. Gaputa nagagat kayo. Kanawan kayo. Saan arumang ay dagiti grocery? Kat gaputa na anos kayo mat abos mi. Masaya nga na kiti bimtak alugan ko. Aging kayta, awan pa iti resulta ti investigasyon no asino ti akin aramid. Sapay ko mga rod, tamaamuan tayo mutan. Tapno amu tayo no asino ti rumbang nga agbayad iti dayta. Kasano, Dagol? Naplano yung kadintin bilin ko kada kayo? Wen, boss. Nagasagana kami na mangisayang kat iti dayta. Nasaya at no kasta, Dagol. Ngam saan kayo ngagdardarasudos? Aganad kayo. Tapno awan ti maisagmak kadagiti empleyado iti dayjay ag grocery ni Reden. Wen, boss. Saan kaya madanagan? Dayjay a Reden ti rumbang nga agikaro. Saan adagiti empleyado na? Wen, boss. Damag ko ket ado ti produkto da. Iso akala at manen apimiksa. Ket ita, madama nga agpapaaramid iti kabarbaro nga establishmento na. Ket sigurado nga ag-branch out manen dayjay. Sigurado boss. Iso anas kan ngagtignay kami. Ngam sigurado nyo lang. Itedyo adagos ti tangdan mi boss. Di ka madanagan. Basta agan anad kayo kunak manen. Tapno saan kayo maisagmak. Sander, kasla dadyak ammo ngar aramidam Anya ko matiar aramida ka di mo ammo. Diyak amukan ka, Sander. Ngam, kasla nga min sa bali titigtignay mo. Anya? Please, Sander. No addaman saan anasayata planom, di mo ko man patuluyan. Panunutam ko mamot ti Masakbayan. Amok ti aramida, Luisa. Iso addi ka sumanao dita. No kayat mo anasaya at akanayon, ti panagden nata. Congratulations, honey. Ado ti mga pressure iti kinasayaat mo. Diyak kumangarot kaya tamaamuan ti publiko. Ngam naipadamag damutan. Kasano? Kat day tamot ti kanayon asang kaibaga dagiti natulungam.
Iso asaan amaliklikan ang madamag ti kaaduan. Huwag nga rodhani. Kat agyama na kiti suportam. Gapta sinadaan kamat at tumulong ka na kitag kasapulan. Gaputa day ti amok amay parbanghani. No tayo ti addaan, tumulong tayo. Nangro na kadagiti public schools. Ken district hospitals, gaputa ado nga umili ti agnumar. Wanani. Ang sapay ko ma. Tagsardeng mutan ng iti mangriribok iti biyag tayo. Wanhani, sapay lakuma. Ma'am Luisa, sa dino ka di tinapanan ni Boss Sander? Tsaka mo, manang merna. Anya, saan ka di nagpakadakan ka, Ma'am Luisa? Saan nga ruhad, manang? Day ti parikot ko iti asawag. Pasaray rumwar. Ngam di namat ibagano sa dino ti papapanan na. Ay, sa dino nga tanga agpaiso ay tinapanan na. Jakam mo, manang. Ngam sa bali ti atap ko. Ang mga nuadamot sa bali nga inaramid na. Sapay ko mata saan akasta. Apay ka day, boss. Saan kayo makaid na? Masyudo tak itinakita ka dyan sentro, Tonya. Ha? Apay, anya tinakita yaw? Kasano? Nagan amin day dyan ariden ti makitak. Puro donated by Reden Romualdez. Makapabwisit. Bwisit na talaga! No kayat yaw, mangtad kayo mat ititulong, boss. Tapno lumatak mo tinagan yaw. Anya? Wen, boss. Apay ko mga itid kulaeng dagiti kwarta ang nagbambanugak. Jak kayat amaksayan ti kinabaknang ko. Iso anasaysaya at laengen nga ipauram ko amin ang negosyo day dya ariden. Sakbay apagulimakak. Ang boss, agbasbasol kayo lang iti day tangar aramidan yaw. Di nakisuro iti aramidak, Tonyo. Gaputa adda nga amok ti aramidak ngam iti sika. Aggunay kayong dagol. Aramidan yun ti ipapaaramid ko kada kayo. Manggit kita kami pala tinasaya na kung daway, boss. Ngam ka ano? Kaya't kun apagulimakan nyo day dya tao, tapno mapukawan iti dalan ko. Boss. Ibagamlaeng no diyo kabaalan dagol. Tamang kita iti sabali at ang danak. Sara, boss. Sige. Ipatungpal min ti paparamit yo. Rumbang laang. No diyo kaya't ada kayo ti pagulimakak. Anya ti pagsarsaritaan nyo dito ay. Sander, dagol. Luisa. Nangag mo ka di amin ang nagsaritaan mi. Juan Sander, kadyak impagarop nga dagayam ti ilimlimad mo kanyak. Apay ngamin adumdumngag ka iti saritaan ti akin saritaan. Gaputa kayat ko apan kan, no adda ilimlimad mo kanyak. Luisa. Nangag ko amin nga imbilin mo kan ni dagol. Amom ka di abasol ti papaaramid mo. Awan basol jay tao kan ka. Iso asaan arumbang apagaramidan nyo iti dakas. Agtanang ka kuma, Sander. Saan nga amin at tiyempo kat kukwam? Anya? Dengganak kuma. Itatana sa papay. Ibabawim ti imbilin mo kan ni dagol. Kat no aramidam day taga po iti apal mo kan ni Reden. Agaramid kalangan iti nasayaat. Tapno maitanok mat tinagan mo. Saan mo nga ammo ti makagapo? No apay nga inaramid ko daytoy, Luisa. Iso addi ka agin lalaing amang bagbaga kanyak. Agpanunot ka anaimbag, kunak manen, Sander. Gapo iti aramidam. Nalipatan pa yan nga daak nga asawam. Dagol, di ka kumamot agbalin apas pasurot iti rinokar nga aramid. Gapulang iti kwarta. Anya? Amok ti imbilin kan ka ni boss. Agpanunot ka kumapay anaimbag. Sakbay nga aramidam ti may sa abanag. Panunutam kumapay anaimbag ti ibungan akan ka. Iti biktima. Kan ni boss mo't lang. Agin lilinis ka mo, Tonyo. Kahit mo ka di, tay pulong ka ni boss, ha?
Ura ipulong nak. Di nakmatlangan ano ni boss. Ang mga no si Sanchin nakadagos. Ha? Siya, si Sanchin ni boss? Oo, ang mga no si Kapay ti umuna ama si Santay Dagol. Karakaritan nakadito nyo. Kabalan ka si Sanchin, kunam sa. Di nakarkaritan kunakmat. Taamangan noon-unaan ka. Anya? Boss, Tonyo, kalkalabanin na ka din. ay, saan boss? Apay kumangay ang kalabanan kayo. Anya ti imbaga ni Dagol kanyak. Apay ka din nga isakit mo day jay ariden, ha? Ay, mga nun ninayunan ni Dagol timbaga na kada kayo, boss. Ang mawanti sa bali nga intensyon ko, iti day nga imbaga ka. Isaksakit kayo laeng. Gapot sa saan akas karina tibilin nyo kadakwada. Awan ti makalapad iti kayat kong aramidan. No kalabanin na ka. Jak agpangadwa amang gudas kan ka. Ay, boss. Sungbatan na kita, Tonyo. Ay, Tumulong ka kadi kadadagol, wenno patayin ka itamat lang. Agbilang ak iti talo. Kat kayat ko asumungbat ka, Tonyo. Maysa. Dua. Talo! Sumbat! Hey, boss, kuha. Ay na, imputok yung manang tipaltok yung boss. Agyaman ka. Tas saan adita ulom tinang itutukak iti paltog ko. Kat daytoy ti ibagakin ka. Di nakontraren ko nakmanen. Gaputa sa anak nga agpangadwa, amang gudas kan ka! Ay na, Ma'am Luisa, mabutbutangak. Ay, apay ka di manang merna. Agsasarunomot tanti putok ti paltog. Anya nga tanti mapaspasama ka ni Sander. Patyak nga adda ti saan a kinanunungan ni Manong Tonyo a plano na. Iso ang nakaungat manen. Ay, Ma'am Luisa, ala, di kan agbutang, manang. Saan kayo amaan ano? Basta agulima kayo laang. Ay, wan, Ma'am. Noan niya man ti makitkita kan mangmanggagyo nga aramidan ni Sander. Agulima kayo kumalaang. Tapno saan kayo amaan ano? Wan, Ma'am Luisa. Rowena, sikapay lang ti pangital ka kiti negosyo. Anya? Ada maangay a business seminar mi iji syudad. Agluwas kami kan Isabel. Talo nga aldaw ti seminar mi. Isa sikapay lang kumati makaamo dito, ha? Alawan Reden, di yu pa kadanagan ti negosyo. Ado kami nga empleyado kat da kami ti makaam mo. Agyaman, Ngam, maamaka ka Reden. Ang mga nood naman ang dagiti agbasak-basak dito eh. Awan mat siguro. Sana bale, tandamat nagiti gwardya. Kan nood da sa bale amadlaw yo. Umawag kayo adagos kanyak. Wano ka ni Ma'am yung Isabel. Ha? Wen, kat agan-anad kayo iti panagbiyahe yo. Apay nga takas to tiriknak, hani. Apay ka di, honey. Jak maawatan tiriknak. Kasla sa anak ang makain na. Amangan matnubanog mo lang ang data iti seminar tayo. Tsaka mo. Sa bagay. Technical na in seminar da kada tayo. Sana bale, tamaudi itan nga aldaw ti seminar tayo. Agsublita iti lugar tayo inton malam, wano inton bigat. Wan matkat di Makita tanto manan ti negosyo ta. Di mo pa kadanagan ti negosyo, honey. Patyag asaan abaybay ang darwena. Bravo, Dagol! Bravo! Kinunak daw man gamin ka na kayo, boss. Kabaalal mi nga ramidan ti paparami dyo. Hanggang sigurado kayo, nga awan na iraman at tao, ija inuram yun? Sigurado, boss. Kapot na rabi, una yun, hindi inuram mi ti establishmento. Masaya at mo kasta, Dagol.
Sigurado nga agsang ito iti daraday jay ariden. Inton makita na ti establishmento na. Sigurado adim mapuamin a produkto da. Kastamot dagiti kwarta. No adda imbati da a koleksyon da. Ket, tisil dumingay, boss. Ang mga nunalipatan yon, gapo tinalaos sa kinaragsakyaw. Di ka madanagan, Dagol. Makitam ka di day tabag. Kwarta ti linhaon day ta. Kat makaamu kayunton kadagiti kakaduam amang bingay-bingay. Ay, kaya man ako na, boss. Oo, italang nga makita do a kwarta. Agsasarunon to day ta, Dagol. Lakit di tagbalin ka anapudno apasurot ko. Kastigayam tirik na ti makaigamit ya do a kwarta. Idulin mo man day ta kwarta, Dagol. Nasakit ti matak amangkit kita. Amangan umaagaw ko kat puurak. Ibagam laeng no umapal ka, taikan ka. Manoribo di kahit mo. Saan ko apagan ano day ta kwarta? Oo, imposible kamaton nyo. Jak pagtatak ko nanti kwarta naggapo iti dakas nga ramid. Anya, di ka man naging lilinis. Ado mo ti basol mo. Agpapada tayo lang nga managbasol. Nayanakak ama nagbasol. Isudyak ibaga nga awan basol ko. Kasi na, awan pa'y pulos na aramidak, itikas iti inaramid mo. Isung agpanunot ka kuman, bayat anasa papay. Talaga kontrabida ka man niya. Kayat mo ka ni, nga ibagak ka ni boss tapaguli mo kandakan. Anya? O sige, ibagam lang. Ta sigurado akatawaan na kalaang dayjay. Oh, honey, adda umawawag iti cellphone mo. Sungbata mon. Sino nga ta? Rabin. Sungbata mon. Ang mga napatagtibaga na. Limot Rowena ti umawawag. Oh. Hello? Reden, saan kayo kumamakmakla at itibagak? Ha? Apay ka ti Rowena? Agalma kayo kuma. At dati saan anasaya at anapasanak iti groserya. Anya? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti seryetayo italawas anapauwan. Panagibalas. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paklay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay.